Á Austurlandi snjóþekja á nokkrum leiðum í kringum Egilsstaði og Fagradal, en þar líka skafrenningur. Hálka og jeleikangur á Fjarðarheiði, þungfært á Vaskarði, Eystra, Breiðdalsheiði og Öxi ófærar. Allar helstu leiðir á Suðurlandi Vesturland og Vestfjörðum Greið færa þó eru hálkublettir Á Steingrímsfjarðarheiði Á Norðurland snjóþekja á Mývatns og Möðrudals öræfum Þæfingsfært á detti fossvegi Þungfært og skafrenningur Þetta færð á vegum Ef þú hlustar ekki Veistu ekkert hvað skeður Þetta færð á vegum Ef þú hlustar ekki Veistu ekki hvað skeður Á Vopnafjarðarheiði Og snjóþykja á skafrenningur Á Sandingurheiði Aðrir vegir að mestu greiðfærir Á Austurlandi snjóþekja á nokkrum leiðum kringum Egilsstaði og á Fagradal þar líka skafrenningur hálk og jeljagangur á Fjarðarheiði þungfært Skarði Eystra Breiðdals heið og Öxi ófærar Já, þetta var færð á vegum Þá veitir þið að hafa náð því hvernig ástandið á vegum landsins Já, en við erum nú bara að vera svona þokkalegt Já, svona, já, svona, víðast Bara svona vanalegt svo Já, já